Titiro, look, here comes Tamanui te rā. Morena, Mr. Sun. Morena, Pāpā Rākau. Kia ora, my name is Kōkā. Here in the forest with me live 5 Patupaiarehe. Let's meet them. Time to wake up, Tākaro Tribe. Kia ora, Tākaro Tribe. What are you making there? We're making a pai miere, honey feeder for our tui friends. Our bee friends gave us their miere, honey. We're going to put it in the honey feeder for our tui friends. Great idea, Tākaro Tribe. Tui love miere, honey. How many jars of honey do you have? Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru. 8 jars of honey. Let's sing a waiata. Ngahere o te waka, tia, tia, ranga. Ngahere o te waka, ranga. Wakatere a te waka. Te tawihu o te waka, wahia, wahia, wahia. Wahia ngā ngaru o te moana. Kia rere te waka. Ngāti heru o te waka, tāngia, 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 tāngia te riu o te waka. Kei tau potina, te kaiungi o te waka, koropetia, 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 koropetia te waka. Kia tika, kia tau ai ki uta. Ngahere o te waka, ngahere o te waka, Heoi. What a fun waiata, Tākaro Tribe. Kōkā, I have to take waru, 8 things, to camp today. But we've been so busy, I haven't thought what to take. That's all right, all. It was very nice of you to put the honey you were given into the honey feeder for the tui. I am sure Pāpā Rākau will find something for you to take to camp. Good idea, Kōkā. Let's go, Tākaro Tribe. Amariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao marama. Aue. Tākaro Tribe, you've arrived. Kia ora, Pāpā Rākau. Pāpā Rākau, I am meant to take waru, 8 things, to camp. But we've been so busy building a honey feeder, I've got nothing to take. Your friends were listening when you told Kōkā your problem. Look! Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu,
waru. 8 of your tui friends. Tui friends, thank you for coming to camp and sitting on the special Rākau tree. You were generous, sharing your miere, honey with us. Before you go on your adventure, let's look at what your other friends are doing today. But now, it's time to go to camp. Small problem, Pāpā Rākau. How do we get there? Who will take you? Yay! Watch out! Out of the way! Sorry, my friends. The wind was a bit too strong. All aboard Tākaro Tribe. Kia pai te rā. Remember to visit Kōkā on your way home. Hei konei rā, Pāpā Rākau! Look down, Tākaro Tribe. Can you see your day camp? Whoa, we can! And there's the landing strap! Let's circle around, then land. Kia ora, Ngāti Tākaro! Kia ora, koutou! Time to come inside, everyone! Ooh, perhaps you would like to do our opening karakia. Kia tipu ngā rākau, kia pua, kia hua. Kia tihau ngā manu, kia tonu i te wao. Kia ai o tonu te mata o te whenua. E ora ai te katoa, e ora ai te ao. Haumi e, hui e, tai ki e. Ka pai, u! Today, we are going to learn about the number 8, waru. But first, does anyone know what this is in my puku? He kanaka, a clock! It's a clock that goes tick-tock and tells us what time it is. Do you know what time it is telling us now? Yes, it's waru karaka, 8 o'clock. That's right, it's 8 o'clock. And I chose that time because we are learning all about the number waru, 8 today. Yay! Group Red, I hear you have brought 8 special friends with you to sit on the tree today. I'm Matua Tikiti-Tokiti. Rōpū tui have come with us today to sit on the Rākau tree. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whetū, waru, 8, tui. Kia ora e te whānau tui. Would you like to sing our waiata all about number 8? Ana, koia. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whetū, e waru ngā tui. Noho ngā rākau, kia rere atu te tahi tui ko tahi. Wa, tahi, rua, toru, whā, rima, ono, kua whetū ngā
noho runga rākau, kia rere atu te tahi tui ko tahi. Watahi, rua, toru, wha, kua rima ngā tui. Noho runga rākau, kia rere atu te tahi tui ko tahi. Watahi, rua, toru, kua wha ngā tui. Noho runga rākau, kia rere atu te tahi tui ko tahi. Watahi, rua, kua toru ngā tui. Noho runga rākau, kia rere atu te tahi tui ko tahi. Watahi, kua rua ngā tui. Noho runga rākau, kia rere atu te tahi tui ko tahi. Wako tahi noa te tui. Noho runga rākau, kia rere atu te tahi tui ko tahi. Wa kore noa he tui. Ka iri runga rākau, What fun we've had learning about the number 8, waru. But now it's time for our home karakia. Angi angi hauraro, māta he hengi mai. E hoka ai ki runga, ka huri, ka whai. I te aratika ki te kāinga, ka hoki haumaru ai. Haumi e, hui e, tai ki e. Kia ora tamariki mā, noho mai ki tōku taha, noho mai ki tō Kōkā taha, tihei Māori ora. Kia ora Tākaro Tribe. Kia ora, Kōkā. What did you learn today in day camp? We learned about the number waru, 8. Would you like to learn to spell the word waru, 8? Ai! Waru. Oh, Pāpā Rākau is calling you. See ya, Kōkā. Kia ora anō Tākaro Tribe. Have you had a good day today? Oi, Pāpā Rākau. Ka mau ke te wihi. Let's take a look at what you did today. You made a honey feeder for your tui friends. 8 tui came to camp to sit on the tree. You learned to tell the time, 8 o'clock, waru karaka. You sang the number 8, waiata. And you learned to spell the word waru. W-A-R-U. Waru. Magnificent job, Tākaro Tribe. What a fun day, Tākaro Tribe. Time to say goodnight. Po Māori e. Good night, Tākaro Tribe. Oroia tō mata, paraihe hia o niho. Kuhuna o kakamoe po Māori e kuhu ki te moinga, takoto iho ki